Nos ta aki un bia mas topando cu Carol Cruz. Nos a papia cu nele prome cu dos anochi importante y e dos anochi a pasa y awor nos kier sa naturalmente con a bay pasobra cu nos a wak bo riba escenario, sigur di bo mes, smile, ba luci bunita. Hiba nos bek djaranson anochi preliminar con a bay ke anochi? Hallo hallo Aruba, el a bay preliminar a bay super bon, mi ta hopi contento di por a luci riba escenario y a haci un super bon trabou, ami ta hopi contento cu e trabou cu mi a haci, mi ta spera cu Aruba tambe ta sinti su mes hopi orguyoso pasobra e ta conta hopi pa mi, no ora bo ta representa un pais bo no kier ta solamente satisfecho pa bo mes pero bo kier pa bo pais tambe ta satisfecho di nan representante. Dus mi ta hopi contento cu e shimis a bay hopi bon, e trahe di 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 bikini, di swimwear, di badpak a bay super bon tambe y esey eigenlijk ta lo mas importante pasobra durante preliminar nan lo kies ken ta e bintinan cu ta bay clasifica mañan anochi. Dus mi tin speransa y fe di cu nos por clasifica. Conta nos si tin any anecdota leuk, pret, funny cu a pasa patras di stage cu nos no sa di dje. Well, algo cu a pasa mi cu no tabata durante backstage, pero tabata durante entrevista cu hurado, mi a bisti un trahe blanco y ora cu mi a bay haci un conversacion cu Paula, cu bo tin cu haci e momento di entrevista, mi a sinta riba mi stoel trankil, mi chanchan a haya un mancha preto, hopi erg, mi chaperon, mi supervisor a bin cu un wipes milagroso, el a bin dreche, mi di ay Dios, danki Dios. Despues mi a drenta pa den e wacht. Den wachtkamer pa e entrevista un otro chaperon tabata tin un highlighter, el a laga e highlighter lik riba e karson blanco, mi di ay no atrobe el a bin ku un otro wipe ku un otro pen di mane Clorox purba dreche mi ta mira ay Dios mio mi ke hasi el pa kaba pa mi no pasa mas aventura ku e pañanan pero mi ta hopi kontento ku backstage nos tin hopi ayudo nos tin supervisorsnan ku semper tei pa yuda bo hisa e paña pa nada no kibra pasobra esei ta e miedo no di ku bo ta den purá anto un paña kibra. Ayer anochi tabata Trahe Nacional, un show ku bo a sali, dus e kandidatonan ta sali menos biaha kompará ku djarason, kon esei bai? E tabata hopi kòrtiku, ora nos tur a bai bèk backstage nos ta manda wow el a bai hopi lihé, bo ta hasi hopi preparashon pa tur esakinan i e tempu ta bai hopi lihé pero dor ku e ta un show ora bo wak e video bo ta bisa el a bale la pena, nos a mustra espektakular. I e audiencia ta disfruta e momento aki mas hopi mes. Mi trahe su mensahe ta pa nos cuida e naturalesa pasobra e ta hopi importante, dus mi ta spera cu el a yega na curason di cada persona no solamente na Aruba pero rond mundo pasobra mi kier nos pone un luz riba esaki. M'a wak cu despues di e evento di trahe nacional ta tin mane un mini after party, conta mi di esey. Mi ta kere esey ta bay ta den mi lista di memorianan favorito di Miss Universe. Nan a bisa nos, ok, after the national costume you're gonna have a pizza party. Mi ta manda great, nan ta bay order par di pizza, tremendo. Mi no tabata sa cu ta bay tin DJ cu ta ful un fiesta, bailamento. Mi ta kere nos a kima tur e calorias di e pizza ta baila, pero hopi bunita pasobra nan a pone diferente music y esey ta algo cu mi ta sinti cu ora bo ta di Aruba bo ta un persona hopi diverso. Dus mi por a hang out cu e latinanan, scucha music latino, baila un salsa, despues nan ta pone un afrobeat, mi ta bay cu e muchanan africano, nos ta baila afrobeat, dus tur caminda nos ta nos ta blend in. Mientras tanto, gran parti di bo famia tambe a yega akinan, con bo ta sinti esey como support? Ay no, mi ta bay bisa boso berdad. Ora cu nan a yega y nan a bin trece algo pa mi na hotel, mi por a pasa y bo ta wak tur e banderanan. Ora mi a wak e bandera di Aruba, mi tin cu bisa bera cu maher a yora. Mi mester a, mi mester a bira mi cara bek guli. Mi mester a ha ha ha. Pasobra ta hopi emocion di por wak bo bandera na un momento asina special sabiendo cu bo ta representando e bandera ey. Dus mi ta hopi contento di por tin un apoyo akinan pasobra tin candidatanan cu no tin ni un persona cu ta bin wak nan. Dus mi ta aprecia cu maske kisas ta tiki hende en comparacion cu otro paisnan, Tòg mi tin un apoyo i e ta hasi un diferensia pasobra e dia di e preliminar ku mi a sali grita Karel Cruz Aruba! Mi a wak e bandera un biaha mas riba e den e públiko i atrobe mi mester a Ban Carola bo por. Nice. Kasi na final nos ta hasiendo tur e kandidatonan un pregunta leuk. Si bo mester haña bo mes riba un isla desierto, nada, kiko bo lo por kiko bo lo hiba? Ki obheto of persona kiko lo bo hiba? A mi por hiba un persona tambe? Por por. Ay, mi lo hiba mi pareha, claro. John, bo ta bay cu mi? Stuck on a deserted island. Claro, ami cu John ta pasa hopi pret, dus mi ta sigur cu nos ta bay hari te ora cu un boto pasa y a bin rescata nos. Tremendo. Bo saludos pa Aruba. Mi ke manda un saludo pa mi isla, mi ta stima boso masha hopi mes, mi ke duna danki na kada un di boso ku ta tuma un momento pa manda mi un mensahe di apoyo, e ta nifiká masha hopi pa mi i mi ta bai hasi mi máksimo pa hasi un bon trabou i ta un digno representante di nos dushi isla. No lubidá di vota.